District Press of Karbi Anglong asai hem along pini anerlo apor JACAS, KFA lapen KSYC asong atum chelangpet pen pherangke amei kepha. Pherangke amei along non malom thang adai kavepin Mariam Rongpipi lapen Kania Tokbi atum aphan kachenek kaholo areng ahu kapaso ke inglong aso aphan nangkelangremlo. Lasi Dokmoka OC lapen Samelangso OC atum aphan prapjin pen arpu pen paso nangji pu kehang pado lapen Karbi Anglong hamphang asong so-arlo asong atum kesungdet along karjapdun apot JACAS chairman Khorsing Teron pen kachoro pajir. Nelitum kipuji ke lake, a naked instance of violence of human rights and dignity of women. So-arlo aman apeng laso karkang lapen ke monit apun pu laso aron ateng kelong nang labangso ajakong karkang pusi nelitum pulo. It is a naked instance of atrocities upon scheduled tribes and of extreme police brutality for extortion of confession. Labangso akechokche laso kangbodet a-case along laso ka pilon laphansi kekoi pringji aphansi laphan kechok ke klemlo. Lapen ke lake scheduled tribes atum aphan kachenek so lo pusi instance lo, angthek lo pusi nelitum aphan pulo. Lapen ke lasi labangso police officer abang aphan aron ateng ingsai nangji, appropriate section, lapen ke labangso angbong ke lake Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act 1989 ateng pen alanglitum aphan, alangphan bisar vek nangji. Teacher atum aphan jongsi lason nep ingnang, jongsi lason kangbur ba puni ba pun. Mononti ladak ke kevang abang beri ke thandam abang beri. Anke laso atengsi dak education a-system abang kapajirmoji aphansi kabor-i lata dokok ta thek. Lasi, laso ke la all aspects of the missing person a-case abang ke la, abang ke lang investigation. Laso angbong pen ke kopiloma la ahokpet jongsi laso amonit aphan mane si nep ponchek pondet bikok pulote hala kachoklem vek abang pu atum aphan ri peme si alanglitum aphan aron ateng pen ingsai peme nangji. Lapen ke sita labangso angbong ke kopiloma adai kave atum abang aphan ke kachenek kaholo abang kave. La aphi ke nelitum abang ke la choningri ke elected representatives atum, hadak a local MAC, local MA pen theklong, dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang pudun sitame ladak alanglitum langdun nangji. Lapen non isi tension katingtang-i ason dokoklo, labangso katingtang-i abang kapavedetji abang aphan ke alanglitum klemdun nangji, damdun nangji, langdun peme nangji. Lapen ke nelitum kachoningri abang ke kedo-an asong aphan sita, civil bodies pen jala kaprek kaprek asong lapen haladak malom ka all section of the people of that locality halatum aphan sita meeting lo, labangso abang pu Moneswar Kalita aphan kiri kapelong along kadokave sita me cherapdun. Lapen ke pini arni an song atum lapen social activist atum penang laba Mariam along arjapdunlo, pen Mariam aphan justice kapelong aphan klemlo, lasi alanglitum aphan nelitum choro.